Gantakairi yanga timbwati abana bane bagotara abandi bose byarengezika yamateyemo kurwase kenyoro kyorosando nguboke wodi ya Kigoge bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii nigemenyete n'obutaka obwere asoma tukamange omugaka bwenkeyo Abel Nyariki oyu anyoletu mu basokano bw'epara omwaka bweliwe ya muchimi kyanda 54 na kubutoka magora yonse nigaira ireme chando abeire gakonyora kurwanyoro mu basokano oyu Nyariki Nyamairora aiga n'orosando esa brokese ni metembe igo n'omugambi one Julius Kamanda bono ananyora tagise mwaka 74 na bere ngo gwetera mangana makongo bone gaikano ni machine na etu ekaibwe kagenda bono ntigarate ko baigo bona mugora na nyetu mwaka 75 angere dini gutara bono ubore bwa soiro bokongo bono njereteyo bantu bana barwarete abana y'isukuru bono sikaiga bare asensemo yayo murugio ye Grace Nyaboke ere nigaira ireme chando anyolire kurwa oborwaire bumotora asamatuko amali tanguru kwa Grace Nyaboke kuruna chitenge yiga n'omuntu narenge bwe PD ari kuliki kyaro mugakone tabwa tinguru tabwa tincherende nabona ari kwenda naligi natwerwe mbura nakanira abana esukuru visi Aseboigo Grace nigatebire buna omwana oye bw'ekerasi y'ikumi osinyirwe kwerikya amatemo amanene kubwatekana n'okuburwa bw'ekibesa cy'okwerikya amatemo ayo umwana oyo olenga nere ogochikaba omwana osita gochia secondary form 4 ochire January oikire oseliwe kuru January tana gutacha sukuru muna atachiteiga akaewe fees structure agacha kaga no amenyete omwana oyo ikire buno tugwetere mechande gocha marwaira achire matemo achira kira chingencho chinonye nkinde nene ngoko timbwati none ng'ombe timbwati asingencho bono naira niregesero naende kurwororo omwana oyo boniga obugoiri chisumu goika nonye nkane nkomouro yore Teresa Magomungwaye ekere namoure chisumu elia gatano igo namourete nectar eyesukuru nwara monero igo nakabogoirie bituma ange chibuni 20 chibuni 30 na ile sukuru lakini bono yaikire oborwire bwa mentire ndi myaka 3 andi anagacha kandusiga iga ngaenda guchekera nyongo chosomera na chikongere chikonsomera bono nete challenge chinyinge ondete yogongonya ngire onsomire ku class 3 baka class 8 ngaika class 7 ngagore lyogo lyo chimbeba akangura lyogeri akantei soma ekoromoki akangura lyogeri akante koromoki aye endo chiko konyo kuchumutuga iga nkasoma ngakora class 8 babo sokoro yana agakora akantumira transport agacha baba akangire school form 1 form 2 form 3 baka nekire form 4 ya wana chibesi yabori amarira ababwatire onsi baba abaralirinze ondete ogongonya bona ne principal yane sekeli oga ngumwakira mbuya mona asa dosi kul form 1 bako ngiri form 4 bona kara tingonye kobera school akanselia kulu January tinga kecho amatenero nigo yairaire mechando yarolire nke UK gwetera asichinga kibono ikiro muchioyo twanyora bakongumburo muchioyo twakumirisana mugakarwarite n'omongina abana batari ku skuru family ye nebwa tikure gwaka yachora omurai mwe MCA mugimenirebu mugabana paka mo seneta bona Abel Nyariki munegari yachiteka mura maguru tali gosoka tali bwekorera tali koena mugundu tali morara abuguri tali kenda arakore oikire bwirwanire irachinga kichintambe ukiniria abana baya soburu na sobokongu na intu muna baamate muna bono rero nacha iga nachi kumuburugera chibando nincha mokorere nkaringa nda mokorere nabo tugucha muna baamate twamokonya lakini ntukumuisanikia ikiagera bono kugani kwaye kwabeire okonene konguburu muchuyo obutangani no bokongu bwenchara ndagira teye kuregwa igasandi yo mukungu yubwikata uja kunyara nandi nere nachita karwara ndagira teyo bokongu bwa kabere besa teyo no na abana baguchire skuru
munyaroko oyo okoenda gokora form 4 iga aigete cukuru gakagaseriwa akainana nowarinka. Bono nigo baburirie abarai kurwa sorogongo rwa Gusii amo na serikali enene kurwa obokonyi gochia ase enkeyo nabo igo kogorera omogaka oyo enyange akwegenderia abo igo gusira omwana obo Teresa Magomungu aye kunyara kwerikia ase amatemo amanene. Obokonyi naye kurigia serikali endigereria nkonye na inche indunsa nkonya abana bana na inche bono magoro tingwati none nyange rimwe nisoko jibara oragu teyo bona bonde munandega bono iyo uburire bono bwo mwana ariko nyagitari inde bono iyo ndige nyagitari ndagire chibese ingirwa senta kero jiko gwenu bono nisikaigande bono agosaba serikali ya Rwanje naba chumba baito account yete gabana yetu Simbarati umugomenere baito tonya toto na banda bakaimose baroro bandora mabira bankonye na nchibanginyore ndorekana ko umuntu. Inkoripoti ya Amazing Voice of Victory kurwa Orosando onkubokia ewodi ya Kegoge ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii elitaliane ni Ishmael Umoyo. None kebande gabwate ngajao chwake kura atatara kebande kamenya tomo huko ngagiago choro morai ne kebande keromo buko aginaza bira abantu bamintu monkonye mwezi biese mwaigule lyogie liliane timonti kaga kibire chavinso kimonti nyama ligaya ngolera gaki wochaze mole mwezi bitigera mwaigule lyogie liliane agitimonti ka nonyana lira mange monti kaga kimonti ka mokini obo kimobwane gaki amatuka gocha bana bangoro mokungu